Kardom man ke do pherang ki klemang phutom pini nang litum nang chopha teng pen adak apora teng nang li theka pot litum songa hin pen mate gen wai si hin pen nang litum aphan litum songa hin pen ningang sama kardom ang pajirlo pini nang litum han nang ke pha pona thela bangke karbing long arat phan isi sigjit alam the kapachini phan si nang litum nang chopha eklo mate berta pacheta ka phan lo nilitum pini labang so pherang ke mai phaing tum tipik lo ok petalam cheta nam lo patang de bon sa tame sai jok jisi pini nilitum labang so pherang ke mai pha pona ko lo ku pipot ma pulotang te jong si ke chok chelong nilitum pudun de lapen ke chok chelong jong si nilitum dudun joy lo patang te nilitum da kachikroi du nang nak po lapen hala ke chok che tum han puthot anso se choklem thutha pusin nilitum ta ka encourage chun nang nak po pusin nilitum matha pono lasi pini labang so alam thebang nilitum hen ma japaklang pona ko lo pinpur nami 1986 saningkan halabang so ningkan movement dul bu pen karbi kheng bong kachelang selet karbi kheng bong hutur kachekam karbi kheng bong kachene kaholo lapuson da dolo halabang so amekang pram non puta karbi kheng bong miun elang mate amekang pram non puta param relang bon satame non le thot satame non ilitum thekdam lo tuliram long hang akihai kachari pon sarkar ahut non le thot satame lapuson tomon lang nusi nang japon tanglu non ilitum ki theklong pona teng pulotang te ilitum langdami nolapor jongsi komane sarkar atum ki claim ki dam ki chokche buthak jongdun lo pulotang te halabang so bang phu aphan ke phone pen ki ther ki happen chenglok lamsam lam thu pen ke bai jongsi la lamsam lam thu la pen ki ther ki happen jongsi kroi khri pulotang te alang litum IT cell chotoi pak po halabang so bang phu aphan jumime jununu kangton kang chila an chota kalisi social media no alang litum personal letek lapuson ta dulu lapen lapon det arjue thelang budang te alang litum ko pilo ki jutsiang deng bang halabang so bang phu phan ke hemkang sam lapuson da bengchok liti da lapuson da dulu lapuson na pora hut ni litum satame mate nili satame alang litum ki claim ke dam ki chokche lo ki jongduna joini niliphan satame hemkang sam nang bengi choklo tuliram hang kachari pona sarkar labang so puthak rat tuma chini lo nilitum satame thekthi lapen thekthi det lapen bihek chek e jakong hoidet pusatame kai kesan me khe longri a pharmani nitum da front line je dolo lapen ke chokche ki lele dok sarkar tum dokok plotang ni nitum da kai ke da ka jongdun verlo bon satame laki jongdun vera joini ke damta ningkan September 6 ahut forlem no karbiarat tum sunglo pupen nilitum charap dono halabang so kacharap do na joini niliphan satame tuliram long hang kachari pona sarkar hemkang samang beng choklo hemkang samang beng choka the bangala puhan no niliphan nagapang samji phan salang litum ka bor ilo mate niliphan nagi ber sibji phan salang litum hemkang samnang beng na ko la pon chot kali niliphan sarkar re beng alang litum nang pasarendar je phan si niliphan hemkang samnang beng nang kok lu busi nilipudam nang kok labang so lama puthak tuliram long hang ka satame alang li official residence mate CM bangalong satame damlo pinpura lo to pajiro beneficiaries tum pen aphijan me ko chitong namlo alang di phana than pajir mi pamelo je nilitume thangna ke chok chewe ki duk dat ke boy dat arat apharman kar jap pidu na joini si niliphan case nang pidet pusalang ni phan pachini lo bon satame alang lita aphi ningje thulo mate alang lita chikobir lo che admit lo nilituma thenglo je ladak lo ke chok che ke mondol atum dowek tangde alang li ningje dat aphi non por kopi pol alang li ke dojoy ke kopi pol mondol atum phan alang li hem kang sam an papa cho hai hedet ke kopi lo hemkang sam alang itman beng ha hedet ke kopi por lo niliphan nang beng wong ke ase alang liphan arjuna kopu labang so media hoi pen alang li karbia sentiment avema alang li karbia via vema mate nilitong karbia kalidet ma kopi por alang li lapuan kachine ka holo duore ke kopi lo ke chokche phan nevne det kopi por lo karbia he ya phalo ko chochor karbia he atanka ko pan hok pia to atanka chupan hok pi han ne phai hedet ke nona por rat long alang li action ke chepaklang ke nang sotlo nona por alang li ke lamklang ke chipinang jia por ka lilo nona por alang li nane IT cell ka chotoy pen komane kalili ka lang niliphan ka petrek jia por ka lilo alang li jong si karbe khayang mong ka chinghon do lapen alang li kaning jebe rat mai pilo 1986 movement teng ke claim verang nilo karbi hijanang bong chipasung nilo chinghon seroi si donang pupo alang li halabang so teng alam lapen akam non kapadam ni akenang sot dulu lapen rap han chipakalang nan po non alang ji kang hon karbiang bong kang hon jim sodo petang le prab jin pen ladak long kachopang lim bek karbi khebeng kachopasung bek abang phuphan prab jin pandep nang po lapen ladak long thang bak bidum han jel ki beng ajar ki beng to man alang li inside dunang po pusing dilihin ben chuning di kang tung no lapen jong si lapuan da phian da alang li thang nata asyang tong ave lapen la pu
anda ta phianta alang li action ni polatang te kidam tang li son 1986 sot a movement son koson ma halabang so tum a leader satum nong no kidu ikok phur ki molong lapuson hak thak salang li satabe mukiwang jilang phur ki mo satame isi nong no dokok po karbi khege chupasung bang pusi alang li phan rata tum mon phir punang kok po lapen lo lai komani individual a issue kali komani potmo terona issue kali komani hamphang song issue kali lake ahok alam kaninje tumhan kebeng mate ahok pet alam kaninje ma kebership suppress mate arikang lok alam pinak lasin nona por ilitum ninje je sarkaro cherab sarkaro tum kechok che buthak pudunde aja je pelotang te monon phi komane bang phu sungdak lak dat satami ningi phophe dokok sarkar tum claim kita mutha ase chibidun do pelotang de halabang so bang phu satami sungpo moi halabang so bang phu satami ka cherab avidet po lasin nitum hen pengela po ando loga churing riji bang ke radet satami nona por kang sainanji apolo pen tuliram no ha satami puthot 1986 a movement tengke alangli ingthundam le thot bange claim nang lilu si tumhin pen klar dak pen kachini la ai tisel atum han alangli chotoi pak po halaka chesong ve ka bang phu phan kalili kalang lang pangton pang chi po personal tek la puson da dolo la si lapo anda takali jongsi la ande ra phiu ta halaka chesong ma ington ti pelotang te hala IT sel atum rata chotai long pilo rata pan papa mang hu phan propaganda lang litum selam por rat long bang so message pale po jate rata tum pachara bunde de ji phan alang litum propaganda pon tapon trupen alang litum anong pa junudet halabang so ka chesong anong pa junudak la puson da dolo landet arjuje lang pelotang te halabang so bang phuban ke sarkar atum ko pilo ikem tu ram hang ka chariya sarkar me halabang so bang phuan ke monon phi paninje hede ji phan monon phi pa chesong ha hede ji phan alang li ke hem kang sam satami ki jut siang deng bang ke hem kang sam pa beng chok tilo